Hnub no koj pheej yog ib tug neeg uas koj xav kom koj lawv muag khoom nyob rau saum npu loj online. Yog li ntawd qhov thib ib tshaj plaws yog koj daim duab nab plos faib, yuav tsum pom kom tseeb tshaj plaws thiab yuav tsum yog koj tus neeg no tiag tiag na. Hnub no koj los muag khoom nyob rau saum npu loj online tib si mas koj mus tso tej niag duab kab tua, koj mus tso ub tso no, kuv hais rau koj tias koj yuav tsis lawv muag khoom na. Thiab qhov thib ob yog koj yuav tsum tawm los nyob live xab xab, koj yuav tsum tawm los nyob ntawm nab koob ntawm no txhua txhua hnub na, es tib neeg thiaj li cwj koj, tib neeg thiaj li yuav khoom ntawm koj na. Vim hais tias tam sim no lub qhab lawv yuav tsis ruam lawm, lawv yuav ua nyiaj ua ntej lawv yuav ua nyiaj rau koj, yuav tsum yog lawv nyiam koj thiab yuav tsum yog lawv twb pom thiab twb paub koj nyob rau hauv nab koob, lawv pom koj txhua txhua hnub lawv thiaj li yuav yuav khoom ntawm koj na. Yog li ntawd qhov thib peb yog hnub no koj yuav tsum los tham txog koj cov xim qhab kom nws meej tseeb tiag tiag. Koj yuav tsum los tham koj cov xim qhab kom nws meej meej na, hais tias nws zoo dab tsi zoo dab tsi rau koj. Yog li ntawd peb qhov ntawm no yog peb qhov uas yuav rau koj tau muag khoom yooj yim heev li na. Yog li ntawd leej twg nyuam qhuav los ua lag luam nyob rau saum npu loj online koj tsis paub hais tias xyov koj yuav pib lag luam li cas los yog tias xyov koj yuav ua li cas es koj thiaj lawv muag, yog li ntawd coj peb qhov ntawm no coj pais ua na. Yog hais tias raug koj siab los yog tias kuv hais yog no se tawm pais thiab tiv tam kuv tus YouTube thiab tus page na.